Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Bandicam'dan nasıl sesli kayıt yapılır onu göstereceğim. Tabi çok kafanıza takılıyordu. Nasıl sesli kayıt yapılır, nasıl yapılır bilmem. Nasıl şöyle yapılır. Böyle hep kafanıza sorular takılıyordu. Ben size bunun püf noktalarını göstereceğim. Bakın burada Bandicam'da 5 bölüm var. Genel, video, görüntü, çıktı, bilgide. Buradan videoyu tıklayacaksınız. Buradan ise şuradaki ayarları değil de şuradaki ayarları tıklayacaksınız. Bakın burası böyle devre dışıdır. Siz bu devre dışını gideceksiniz. Mikrofon yapacaksınız. Bu yine dursun. Ve sadece ikinci aygıtı kullanırken kaydet demeyeceksin. Kullanırken kaydet demeyeceksin. İki ses kaynağını karıştırma. Birinci ve ikinci bir parça diye kaydedeceksin. Tamam diyeceksin. Böyle yani. Hem bu Windows'un sesi gelir hem de sizin sesiniz gelir böylelikle. Hayır diyelim. İşte böyle yani. Sonra bak buradan çıktı klasörünü açıyorsunuz. İşte onları falan değil. Ben sadece Bandicam'dan nasıl sesli kayıt yapılır onu göstermiştim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atın, abone olmayı, paylaşmayı, desteklemek için. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.